Mebla leɛḍil, ad s-nsiwel i uselway n tiddukla, Mass Ziyan Rezqi, ad ɣ-d-yefk awal-is. S yisem-iw, s yisem n yiɛeggalen n tiddukla tadelsant Imɣi, ad wen-nini lɛeslama-nwen. Akken teẓram, aql-aɣ di tezrigt tis 4 n tmedyazt tamaziɣt n Wakal Amellal. Twalam tizrigin iɛeddan, ɛeddant di liser, ɛeddant di lehna, ncallah tagi daɣen am tikkal yezrin. S yisem-iw ad iniɣ i wigad inebgawen ay d-yusan, lɛeslama-nwen. Ncallah ad nesɛeddi tlata wussan igerrzen dagi di Lkira. Akken ad d-uɣaleɣ ɣer tfaska, tafaska-agi tis 4, zemreɣ ad iniɣ ahat, ncallah ad temgarad ɣef tikkal yezrin. Axaṭer ma d-iniɣ tikkal yezrin, ṣafi ur nestehzi ara di tlata i iɛeddan. D aẓi uẓa ɣer zdat. Acu n umgarad yellan? Tikkelt-agi nessaweḍ ad d-nqar, nessaweḍ ama d 15 n lwilayat. Ɛni inebgawen-nneɣ dagi usan-d si Lbeyyeḍ, usan-d si Nɛama, usan-d si Batna, seg Icenwiyen, si Tipaza, Tizi Uzzu, Burǧ Buɛririǧ, Sṭif, Tubiret. Cclef daɣen Bni Ḥuma. Mi d-nniɣ tizrigt-agi tis 4 ad tili d tamyarat, axaṭer, ncallah, llan wigad iqeddcen i wakken ahat ad naẓ ar zdat. S yisem-iw, s yisem n yiɛeggalen n tiddukla, ad nesnemmer seg useqqamu aɛerban n lwilaya n Tizi Uzzu, i ɣ-d-yettaken afus n tallelt yal tikkelt, ɣef uqerruy-nsen Mass Sidi Ɛli Yusef. Ɛeslama-nnek, tanemmirt-nnek. Ad cekkreɣ Massa Malek Ṣafya, i d-yusan s yisem n tenmehla n yidles d tẓuri n Tizi Uzzu. Tanemmirt-nwen. Ad uɣaleɣ daɣen ar uxxam, ar useqqamu aɣerfan n tɣiwant n Lkira. Ɣef uqerruy-nnes, Mass Kamal Xlifi, tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ tinnubga-nneɣ, tanemmirt tameqqrant ɣef usefk-nnek, am kečč, am yimeddukal-ik, le vice-président Ɛacur Zeklini. Daɣen, am akken, i wakken ad tili tfaska-agi, ur tettili ara tfaska-agi ma ur llin ara imedyazen. D imedyazen i d lsas n tfaska. Yal mi ara d-nger tiɣri, ttasen-d s lferḥ, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant mi d-tusam, tanemmirt tameqqrant mi d-tusam, aql-aken di Lkira, deg wakal-nwen, di tɣiwant-nwen. Afud igerrzen di temsizzelt. Ad d-uɣaleɣ daɣen, wass-agi daɣen, tizrigt-agi, akken ad d-iniɣ, ad temgarad, nekni di Lkira, nesɛa yiwen uɣerbaz, d iseɣ fell-aneɣ, ad t-id-nadder. Aɣerbaz alemmas n Buzerɛa Saɛid i d-yiwin amḍiq wis tlata. D iseɣ fell-aneɣ, d lwajeb ad nzuxx yes-wen. Tanemmirt-nwen. D aya awal-iw ɣer da. Ncallah ad nesɛeddi rebɛa wussan, tlata wussan igerrzen. Tanemmirt akk i wigad yellan dagi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Mass Rezqi Ziyad. Bla ma ttuɣ daɣen Mass Mna, sénateur, ex-sénateur, ɛeslama-nnek, cbuxeɣ-k, keččini, tanemmirt. Tanemmirt imi ɣ-tefkam tinnubga akka ad nruḥ ad neḥḍer i tfaska tizrigt tis 4 n tfaska n tmedyazt tamaziɣt dagi deg wakal n Lkira, akal amellal. Tanemmirt i tdukla Imɣi, yenna-d Sidi uselway belli lxedma-agi, leqdic-agi, yettili s tiddukla, ma dduklen iɣallen, s tiddukla-agi. Yerna tefkam-as isem Imɣi, tifdina Imɣi n Ṣaba Meɛbud. Iban Imɣi-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, aql-iken di tezrigt tis 4. Lmeɛna-s, mačči d tazrigt tamezwarut, akken ad d-nini ahat, wissen ma tili tayeḍ, wissen ma tili tezrigt d-iteddun. Meɛna aql-iken di tezrigt tis 4, lmeɛna-s vous êtes engagés i wakken ad telḥu ɣer zdat tfaska-agi. Tafaska n tmedyazt d yiwen, tamedyazt di tmurt n Lezzayer, di Tizi Uzzu, d yiwet tgejdit aussi i yellan si zik tella di temnaḍt-agi n Leqbayel. Seḥbiber fell-as aṭas imezwura-nneɣ. Ad d-iniɣ, ad ten-irḥem Ṛebbi widak yemmuten, imedyazen i yemmuten. Walakin nettkel belli tella tsuta i d-ikkren i wakken ass-agi ad refden tamedyazt-agi-ni, i yellan d yiwet tgejdit s wazal-is deg tmetti n Leqbayel. Tanemmirt-nwen donc i wayen akk i tqeddcem, i wayen akk i txeddmem. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli aṭas n lwilayat i d-iruḥen ar dagi. Ilaq ad teẓrem, aytmaten, ass-agi aql-aɣ di Lkira. Iḍelli nella anda nniḍen, seld-iḍelli nella anda nniḍen, kra n wanda nruḥ, nettaf lwilayat merra ttruḥunt-d ar lwilaya n Tizi Uzzu. Zemreɣ ad d-iniɣ belli lwilaya n Tizi Uzzu mačči kan tettawi amkan amezwaru deg ikayaden, ayen yesɛan zzux u mazal nzux, ama di lbak, ama di BEM, ama di la cinquième, asmi di la cinquième. Meɛna, même di tfaskiwin, même di tmeɣriwin, même di les événements i d-isdukkulen, axaṭer timetti n Leqbayel tebna ɣef tdukli, tebna ɣef la solidarité. Ihi, aṭas n tmeɣriwin i yellan, nruḥ ar Mɛatqa, nruḥ ar Buzgan, ar Ḥura, di Ɛerbi, lǧiha n Yiflisen, di mkul tamaḍt, lwilaya n Tizi Uzzu, llant tmeɣriwin, meɛna mačči d tameɣra n wexxam kan, meɛna d tameɣra n Lezzayer kamel. Ihi mačči kan Tizi Uzzu tettiṭṭaf imekwan ɛlayen, walakin deg unebdu Tizi Uzzu tettuɣal d tamanaɣt n Lezzayer. Ɛla xaṭer lwilayat merra ssakent-d di Lkira, ass-agi ma tafeḍ acḥal n lwilayat i d-iruḥen ar Lkira, iḍelli kif kif nɛawen di Ḥura, deg Uḥriq, deg Iflisen, ṣafi d ayen i s ara nzux, ɛla xaṭer Tizi Uzzu tettuɣal d tamanaɣt n Lezzayer en matière de festivité. Ur d-nniɣ kan, yella-yi-d yiwwas yiwen, c'est un grand responsable n tmurt n Lezzayer. S wazal-is, yenna-yi-d, jamais ẓriɣ une wilaya anida ça grouille d'activité. Anda txeẓreḍ d tameɣra, anda txeẓreḍ d lferḥ, anda txeẓreḍ d tadukli, anda txeẓreḍ la solidarité. Yenna-yak Tizi Uzzu elle se distingue di Lezzayer ɣef lwilaya nniḍen merra. Et il a remercié les citoyens de la wilaya n Tizi Uzzu. Quand je dis citoyens, c'est le mouvement associatif, les élus, ccifat n taddart, iɛeggalen merra, kra n kul yiwen anda iqeddec. Donc, aytmaten, ass-agi-nni, si on est dagi di Mkira, ilaq ad teẓrem belli ass-agi di Mkira mazal akk ar anda nniḍen, d ayen i s ara nzux s lwilaya n Tizi Uzzu. Ilaq, nekkni s imezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu, ad nerfed iqerray-nneɣ, u ad nzux s lwilaya-nneɣ, ad nzux s la société-nneɣ, ad nzux s yergazen-nneɣ akked tlawin-nneɣ. Tanemmirt, donc, i leqdic i txeddmem. Ssarameɣ-awen afud igerrzen, ncallah. Ma ruḥeɣ-d nekkini s yisem-iw d aselway n useqqamu aɣerfan n lwilaya, yedda-d yid-i Mass Belkamel Yazid, qui est président de la commission hydraulique, Mass Smaɛil Ben Ḥamna, vice-président. Donc, ma nruḥ-d bac ad wen-d-nini belli nekkni aql-aɣ yid-wen, wa neddu yid-wen, wa nleḥḥu yid-wen. Txeddem lḥaǧa i yelhan, lḥaǧa i yesseḥbibiren ɣef tmetti-nneɣ, ad neddu yid-wen, ur nesɛi ara, on va pas ménager d'efforts, wakken ur netteddu ara yid-wen. Mebla ma ttuɣ ad uɣaleɣ ɣer uɣerbaz n Buẓrara. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt i wayen txeddmem. Je vous félicite ɛla xaṭer tcerrfem tamnaḍt-agi n Mkira, tcerrfem Lezzayer, tcerrfem Lezzayer aussi, lwilaya n Tizi Uzzu akked Lezzayer, ɣef les résultats i txeddmem. Ttmenniɣ-awen afud igerrzen, ula d nekkni aql-aɣ ɣer ɣur-wen aussi, ayen i teḥwaǧem aql-aɣ ɣer ɣur-wen, tehḍerm-iyi-d ɣef la clôture, c'est acquis, xas kkset aɣbel, u mazal xir ncallah ar zdat, Mkira tuḥwaǧ-d. Vraiment fier de vous. Ur d-nniɣ belli aseqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, il est fier des citoyens de Mkira. Mačči d awal kan, mais d awal i d-iffɣen seg wul. Donc, ad wen-d-iniɣ mselxir fell-awen, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ɣer dagi ar Mkira, i wakken ad neḥḍer i tfaska-agi di tezrigt tis rebɛa n tfaska n tmedyazt n tmaziɣt, d yiwet n tfaska, ruḥeɣ-d la deuxième et la troisième, tagi d la quatrième, ad d-rreɣ tajmilt i tdukli tadelsant Imɣi, i leqdic i txeddem, ama i useḥbiber n yidles amaziɣ, ama i useḥbiber n yidles azzayri s umata. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ayen i txeddmem, ama d akk wigad d-yefkan afus n tallelt i wakken ad tili tezrigt-agi, ama d aseqqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu, ama d tinemhalin akk yemxalafen, ama d taɣiwant n Mkira. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. I yinebgawen i d-yusan si lwilaya nniḍen, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen ar dagi ar Tizi Uzzu, lɛeslama-nwen ar Mkira. Donc, imedyazen, ncallah, nessaram-awen ad tesɛeddim tafaska ifazen. Donc, aql-aɣ deg wussan, on va profiter de l'occasion, aql-aɣ deg wussan, deg imuras, anda Lezzayer ad tcélébrer yiwen n wass i yeswan aṭas, i yeɣlayen aṭas ɣef Yizzayriyen merra, d le 20 août. Donc, ilaq d lwaǧeb ad nesteṛḥeb ɣef ccuhada n tmurt i d-iḥerren timunent. Donc, ad d-nini ad yerḥem Ṛebbi ccuhada-nneɣ, anda ma llan. Donc, d tamurt-nneɣ, ad d-nini gloire à nos martyrs, vive l'Algérie, tanemmirt. Ad wen-iniɣ azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Tout d'abord, c'est une fierté. Mi nessiweḍ anida 15 wilaya cerkent dagi, مرحبا بكم، ومرحبا بكم، ومرحبا بكم. راكم في داركم. Tis snat, ssawaleɣ, ssarameɣ une vie qui va se prolonger i l'association Imɣi. Et j'interpelle wiyaḍ, tidukli, isem-nnes, neɣ irkul la commune, anida yuɣ-d wass, anida aytmaten ilaq ad tqefzem irkul. Ayɣer? Tura teɣli-d l'association-agi, yeɛṭiha ṣṣeḥḥa, ad txeddem lḥaǧa, aql-aɣ niweḍ la quatrième édition, akka i d-yenna gma-tneɣ le président de la République, mačči d lḥaǧa ay iḥebsen azekka. Nekni mala bina ad tkemmel, wa ad ilint d'autres associations ay iqedcen ɣef la commune-agi. Ilaq ad nẓer amek niweḍ ɣer dagi, parce que c'est le courage i xedmen annect-agi, ẓriɣ les moyens ur sɛin ara. Heureusement, je le dis de bon cœur, heureusement que l'APW ur tefriḍ ara fell-aneɣ, à chaque fois ad nsolliciter, bedden yid-neɣ. Akken bedden ɣef les associations, kul la wilaya n Tizi Uzzu. Donc c'est l'occasion, anida, akken i d-nniɣ nekkini, ad nedduklet. Ad wen-d-fkeɣ un exemple, un exemple vivant, mačči d lḥaǧa yefran, dagi kan au centre-ville, anda llan les grilles-nni, akken ma ɛeddiɣ ɣer dinna, ul-iw iferreḥ. Parce que xedmen lxedma dans le cadre, isem-is, le village le plus propre, effectivement, rran-t-id zeddig. C'est un village le plus propre de la commune. Nebɣa neɣ ur nebɣi. Ayɣer nekkni, kul yiwen le village-nnes ur yettesyi ara? Ad yesyi, ad yergrupi akked irfiqen n taddart, ad s-yini ay atmaten, ilaq ula kunwi ad nekker. Ad nekker, ur nesmuqel ara kan le prix. Mais ad nekker, ass-agi, ad nzizeg dagi, azekka ad nzizeg dagi, et ainsi de suite. Les villages-nneɣ ad ilin akk propres. Donc, ay atmaten, acu ad wen-d-iniɣ? Nekkini ttekleɣ ɣef la JSK i d-yekkren. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ttekleɣ fell-as. Parce que c'est vrai, même avec des problèmes, ad d-sbeyyen leḥwayeǧ ur tt-nessin ara, ur tt-nwulef ara, ad d-nini ur tt-nwulef ara. Mais ass-agi ilaq ad nɛaned. Akken qqaren, ad nasem tismin yelhan, mačči tismin-nni, ayɣer akka xedmen akka. Ilaq ad nɛaned s tismin, ad nexdem xir. Mala bina nexdem xir. Ad nekker nekkni ad nexdem xir. C'est comme ça que tleḥḥu la commune. D lmir, teẓram irkelli kan, en 97 i lliɣ lmir, Mkira-agi tuɣ ur tettwissen ara. Ur tettwissen ara Mkira, ur tettwissen ara ula d isem-nnes. Mkira ulac win t-id-yeɣran, lwali ur yessin ara ad d-yini Mkira. Ur yessin ara ad d-yini Mkira. Cfiɣ am ass-agi yiwwas, mekrucaɣ mi yewweḍ-as, lliɣ d lmir, nniɣ-as a weddi isem-is Mkira. Il faut la lire, Mkira, c'est une commune, isem-nnes la wilaya-nnek. Ilaq ad tesleḍ akk les communes la wilaya-nnek. Donc ass-agi, lḥemdullah, les jeunes-agi tebɛen, wa nessaram, ukan tebɛen, daɣ ad tebɛen dans le bon sens. Ayen yexdem umdan, ur neqqar ur yexdim ara. Ur yexdim ara, Allah ɣaleb. Ur cikkeɣ ara yiwen deg uxxam ur yebɣi ara ad yessired axxam-nnes akken ilaq lḥal. Ulac, ulac yiwen s kra n lmir iɛeddi. Balak yessiweḍ ɣer dinna, balak annect-nni, mais ad wen-d-qqareɣ, ilaq ad ilint des critiques positives. On est là, on est pour les critiques. Ilaq ad tkritikim, mais ilaq positif. Ilaq win yesɛan kra ad d-yini. Win izemren i kra ad iɛawen yis. Mačči kan acu yexdem, acu yexdem. Ur yexdim ara, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb ulac. Mais tura, c'est autre chose. Niweḍ-d wass anida, surtout ɣef tdukli. Ilaq ad dduklet. Encore une fois, ad s-iniɣ l'association Imɣi-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. S unejmuɛ tjemɛem-d, meqqar akka nettwali gar-aneɣ chaque année. U je remercie l'APW Tizi Ouzou, i yeɛni ɛawnen fetḥen-aɣ tiwwura. Je remercie encore, u félicitations, isem-is, au CEM Bouzerra, i d-yewwin la troisième place. C'est un honneur pour la commune, pour la wilaya et pour l'Algérie, anda ma tella. Parce que avec les moyens yellan, on va le dire. CEM, le président de la République, ad d-iniɣ, c'est un CEM, bien sûr, c'est un CEM, mais wallah lɛaḍim ad tkecmeḍ ɣer daxel, c'est un cas, d'ailleurs, je vous félicite encore une fois, xas ur nwulef ara nettfeliciti akkagi. S wawal kan i tuɣa hedren-iyi-d nekkini, d'accord, nniɣ-as tura d-yaweḍ le président de la République, comme nemyussan, aql-aɣ i jmiɛ, nniɣ-asen ur ken-ttbexxil ara. D'ailleurs, nekk nniɣ-as ala 7 lmelyun, aw theddi sûr. Keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, teṭṭfeḍ 700 melyun. Mačči s wayes d-nniɣ, parce que je connais la PV, ssneɣ la PV, lliɣ di la PV, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, encore tanemmirt-nwen, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen. Ad rreɣ tajmilt tameqqrant xaṭer l'association Imɣi. U diɣen, sma wen-id-iniɣ sincèrement, ur nwiɣ ara ad d-mmeslayeɣ. Xaṭer ɛeddan-d le président de l'APW akked Smaɛil, fih baraka. Mais imi tebɣam ad d-rnuɣ ɣef imeslayen-nsen, tout d'abord, tajmilt tameqqrant i tdukla Imɣi, akken t-id-yenna uselway n useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, akken i neqqar s tmeslayt-nneɣ, iɣi n ṣṣaba meɛqul, mebɛid i d-yettmuqul, ncallah d imɣi n ṣṣaba, u ɛla xaṭer imɣi n ṣṣaba mi ara t-tzerɛeḍ, yettak-d ccetla yelhan, u diɣen d tanaṣlit. Ad wen-iniɣ tajmilt tameqqrant i kunwi akka mi tellam, akka i tellam akka dagi, ansuf diɣen i lwilayat akk i d-iruḥen, ad wen-s-nini merḥba yes-wen. U diɣen Docteur Sidi Ɛli, président d'APW, yenna-k nettu gma-tneɣ Samir, ad ɣ-yessuref s yisem-is, ad s-iniɣ diɣen i Samir, ɛeslama-agi gar-aneɣ, xaṭer d yiwen i yellan gar-aneɣ. Ad wen-id-iniɣ afud igerrzen i tfaska-agi tis rebɛa n tmedyazt, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d ayagi sɛiɣ ad d-iniɣ. Inebgawen-nneɣ i d-yusan si les différentes wilayas d'Algérie. Ɛeslama i mes camarades élus. Ɛeslama i Yusuf Gapi. Merḥba yes-k a Mkira. Merḥba s wid yellan akk. Premièrement, je tiens à féliciter l'association Imɣi pour le travail. Voilà, je peux dire que c'est un travail formidable. Bon courage. Merḥba yes-wen plusieurs fois. Monsieur le Président de l'APW, à travers les vice-présidents, les députés, monsieur le sénateur, messieurs les membres de la commission de sécurité, messieurs les élus, le vice-président, monsieur Kira, monsieur le directeur du CEM Bouzzara, monsieur le président de l'association Imɣi, à travers lui, tous les membres de l'association, messieurs les membres de la commission de sécurité, messieurs les membres du jury, madame, messieurs les poètes, honorable assistance, chacun son nom, chacun son rang, azul fell-awen, merḥba yes-wen di tɣiwant n Yimkira. Grande joie et une profonde fierté que je prends la parole aujourd'hui pour marquer l'ouverture officielle du festival de la poésie amazigh. Ce rendez-vous devenu au fil des années une véritable célébration de notre patrimoine immatériel qui nous réunit autour d'une langue, d'une culture et surtout d'une expression artistique ancestrale qui continue de vibrer dans le cœur de notre peuple. La poésie amazigh, dans sa diversité de formes et de dialectes, tamaziɣt, tifrit, tacelḥit, tacawit, tatergit, tamẓabit, est un mémoire vivant de notre histoire, de nos luttes, de nos joies et de nos espoirs. Il est à la fois mémoire et résistance, émotion et sagesse. Il est un trait d'union entre les générations, entre les montagnes et les plaines, les villes et les campagnes. Ce festival n'est pas seulement une fête des mots, c'est aussi un acte de reconnaissance et de valorisation de notre culture amazigh inscrite désormais dans la Constitution et qui mérite encore plus de soutien, de visibilité et de transmission, notamment auprès de nos jeunes générations aussi. Je tiens à remercier tous ceux qui ont contribué à l'organisation de cet événement, les poètes, les musiciens, les conférenciers, les bénévoles, les donateurs, les partenaires et les institutions. Grâce à vous, ce festival est un espace de rencontre, d'ouverture et de dialogue entre les cultures. Je vous invite donc à savourer chaque moment, à écouter chaque vers, comme un battement du cœur de notre identité et à célébrer ensemble cette richesse poétique qui fait la beauté de notre diversité. Que les paroles des poètes fassent briller la lumière Je vous souhaite bon festival à tous. Je vous remercie. Tanemmirt, tanemmirt i tdukla Imɣi i yessawḍen ɣer tezrigt tis rebɛa. Snemmer-ten, tafhamt belli lebɣi d ṣṣeḥ. Voilà. Yiwen kan uqeṣṣer, ilaq tanemmirt akk wid i d-yusan, wid iɛawnen tidukla Imɣi. Wid daɣen s iɛeggalen n tseqqamut-agi, d lwaǧeb ara nxeddem, qesden-aɣ-id i wakken ad d-nefk tamusni-nneɣ. Ma d-iniɣ ad d-nefk tamusni-nneɣ, mačči d lmeɛna-ines, yal tikkelt qqareɣ-tt-id. Mačči d nekkni ara iḍebbren, mačči d nekkni ara tt-id-ifrun, anwa i d amedyaz, anwa mačči d amedyaz. Win yellan d amedyaz, d amedyaz, win ur nelli ara d amedyaz, mačči d amedyaz. Annect-agi d ayen ibanen. D-uɣaleɣ armi d tidukla Imɣi, tuklal ad tt-nɛiwen. Idles yesɛa ala tilisa, kul yiwen ansi d-yusa. Nekkni s iɛeggalen n tseqqamut kif kif. Ula d yiwen n deg-neɣ, mačči n dagi i d-nekkren. Lmeɛna-ines idles, idles ileḥḥu. Idles ur yesɛi ara tilisa, d acu-agi i yelha, lhant temlilin yecban tigi, ttemyussanen imedyazen, d tagi d lfayda, ttembaddalen timusniwin. Aseggas-agi aql-aɣ nuɣal-d tikkelt tis rebɛa, si tezrigt tamezwarut armi d ass-agi aql-aɣ yid-sen. Ssarameɣ ad tkemmel, ad ikemmel umecwar-agi. Ad s-iniɣ akk i yimedyazen i d-yuznen, i d-iceggɛen, tanemmirt-nwen. Tidukla tadelsant Imɣi. Yenna-yi-d Ɛli Mennas dinna, nettraǧu ad tuɣal d aseklu. Axaṭer imɣi-agi ilaq ad yimɣur, ad yuɣal d ttejra. Ad yuɣal d ttejra, Ɛli Mennas. Dagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ, ur sɣezzifeɣ ara aṭas awal, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ imi lliɣ dagi. Ssarameɣ mačči d tikkelt taneggarut. Tanemmirt-nwen. Ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i Mass Ziya, président de l'association Imɣi, ṭṭariɣ n tala. Yella dagi d ccix iqeddcen akk dinna, argaz Sliqa. Lḥemdullah, ncerref-d la commune n Mkira, ncerref-d Tizi Uzzu, ncerref-d Lezzayer s merra. U tanemmirt-nwen tikkelt, tineggura lḥerma, ɛeslama. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yessili Rebbi leqder-nwen. Yal tikkelt tettmuddum-iyi awal, ur yefka Rebbi azal meqqren, ncallah. Massa Ɛalem Ǧamila, d taselmadt n tmaziɣt deg uɣerbaz alemmas Saɛid Buzrara. Ass-agi rziɣ-d, wwin-iyi-d, rziɣ-d ɣef snat tɣawsiwin. S yiwet tama, d taselmadt. Tanemmirt ɣef wayen i txeddem tdukli tadelsant. Tajmilt-agi i wakken ad yili di lbat-nwen, tikkelt tamezwarut ara tuɣal tejmilt i yiselmaden n uɣerbaz-nneɣ neɣ i yiɛeggalen n uɣerbaz-agi-nneɣ. Akken ad d-iniɣ agemmuḍ-agi mačči s sshala i d-newwi. Acku aɣerbaz-nneɣ ad t-nesselmed yakk s tidet d win d aɣerbaz aneggaru. Mačči si tama n tzemmar, si tama n tedrimt, si tama n ttawilat, nxeddem s kra les conditions, Rebbi yeɛlem yis-sen, yernu akk nwala-tent dagi, ad d-ruɣ deg wawal Mass Menɛum, d ayen i ẓrant wallen-nwen. Maca ayagi ur nirreẓ ara ifadden, ayagi ur yeǧǧi ara ur nxeddem ara. Igemmaḍ-agi d-newwi, mačči weḥd-neɣ i ten-d-nḥel. Llan deffir-neɣ imawlan n yinelmaden. I wakken ad yili deg lbat-nwen, imawlan n yinelmaden umi d-nessawal yal tikkelt, ttarran di teɣri. Mačči d wid ijebbden iman-nsen. Mačči d wid i d-yeqqaren i uselmad ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Yal tikkelt imawlan n yinelmaden llan di tayet-nneɣ. Diɣen tigemmaḍ-agi d inelmaden i ten-id-yiwin. Ula d inelmaden-nni ur ilaq ara ad ten-nettu, ad sen-nini ayyuz fell-awen ula d kenwi. Mbeɛd, bien sûr, nella nekkni s iselmaden. Nekkni ayen nxeddem akkagi, mačči weḥd-neɣ i t-id-niwi nekkni s iselmaden. Ula d nekkni deffir-neɣ llan imaswaḍen i ibedden yid-neɣ, llan imaswaḍen i ixeddmen yid-neɣ, ad d-yettekkin amek ara nexdem. Tanemmirt i Mass Anemhal. Mass Amarat, yiwen n lawan nefka-yas isem n lbaz. Mass Menṣur Brahim nefka-yas d aɛessas lḥara. Ma nniɣ-awen d aɛessas lḥara, d aɛessas lḥara s tidet. Ibedd s kra n wayen yellan deg uɣerbaz-agi-nneɣ. Tanemmirt akk i yiselmaden i yellan yid-neɣ. Tanemmirt s tussda i s kra win i d-tefkam akken ma tellam. Acku neqqar yiwen ufus ur yekkat ara. Yiwen ufus ur yekkat ara. Meqbel ma d-ffɣeɣ sagi, ad d-uɣaleɣ ama d tidukliwin tidelsanin, ɣef i d-nebder akkenni. Aytma, Imkira nesɛa kraḍ n tdukliwin tidelsanin. Nesɛa Imɣi, nesɛa Tikti, nesɛa Asirem. Ma yella usirem, ad ilint tektiwin. Ma llant tektiwin, ad d-yemɣi yimɣi-nni. Izen i wass-agi, ilaq tadukli gar tdukliwin-agi tidelsanin. Yiwet n tdukli acu tessiweḍ tefka-d. Amer ad mlilent tlata n tdukliwin acu zemrent ad d-fkent. Awal-iw n taggara, tanemmirt s tussda. Ad ken-nṣaḥ. Bon, akken je remercie l'association Inɣi pour leur invitation. Bla ma ttuɣ monsieur Pierre Pini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣef lmendad-agi i ɣ-d-tefkiḍ akka ɣef 100 millions-agi bac ad nexdem la clôture i l'école, parce que d ayen ur nesɛi ara. D'ailleurs, ḥkiɣ-ak-d dinna, yiwet n tikkelt i kecmeɣ deg umahul s turmdis ar daxel. On était obligé ad nsekcem arrac ɣef lweḥda ɣir rebɛa, parce que c'était de l'insécurité. Donc, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, monsieur Pierre Pini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ṭṭbib. Je remercie akk l'honorable assistance, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Yella warraz nniḍen, yefka-t-id win yellan ɣef uqerru n ugezdu, lwali n lwilaya n Tizi Uzzu, ad nsiwel i Mass Rabeḥ Menɛum, i wakken ad t-imudd i Monsieur Ɛli Ɛic.